Mala comunidad originaria Yuruqsa. Ya. Entonces, utjituwa mä necesidad, aka jutiri 27 de septiembre, ukaw mä cabildo utjapxitani, ukatwa nayaxa invit'iri jutawita, jilanakaxaru, kullakanakaxaru, khitinakatix uka comunidadxan Yuruqsa ukan qamasipxi, ukhamarak residente hermanonakaru, Santa Cruz, Cochabamba, ukhamarak Oruro, Beni, ukhamaraki Yungas, uksanakan jilanakaxa kullakanakaxa qamasipxi residente, ukhamaraki yaqha nacionanakan Chilena, aka Brasil, ukhanakan qamapxi, entonces nayaw invit'añ munta, kunalaykutix aka comunidadxaxa wali necesidadaw utjapxitu, ukhamaraki organist'añaw faltapxitu, ukham t'aq t'aqakiw sarnaqapta, ukat na mä autoridadmaxa mäk'itaxa janiw walïkita natakixa, ukatwa nayax mayist'añ munta, ukuru parlakipt'añ munapta, nayraqatar aptañataki comunidadaxa, ukhamaraki utjapxitu proyecto, uka proyectonakaxa wali suyatawa, ukhamaw nayaxa, akaru radio visit'anawita, janiwa yaqha tuqutxa utjkiti comunict'asaña, ukatwa aka mä jach'a radio, wali, wali qamasani radio, yatisaw nayax jutawita, invit'añatak jilanakaxaru kullakanakaxaru, ukaspaw nan necesidadaxa, hermana, hermanas. Waliki jilata, kuns arusipxäta uka cabildo taypin jilat, kuns amtapxäta? Primeramente, t'aqa t'aqaw qamapxta, mä yaqha jilanakaxa CONAMAQ, jay ukham sipxta, nanakaxa manteniptu originario. Entonces, uka paya t'aqa utji, ukat mayanakaxa tributario, sasa ukhamarak sapxi, entonces, uka tributario, ukax nayrat pachaw utjan, niya uka janiw yatiskiti khitipinin sas sutinakapaxa, janirakiw q'alaw sarawayxapxaraki aka mundotxa, entonces, wawanakapaw quedasxi, entonces, nayanakax munaptwa, bien uka originario mantenipxa, jan uka nueva afiliación machaqat, porque ukanakax janiw jakhutäkiti, entonces, taqpach ukanaka mä sikt'äwi utjani ukanxa, khitinakasa uka originario, tributario ukan munapta, o si no, machaq afiliación. Jay ukhamaru, kawkïri uka mä elección jam lurapxäxa, ukanwa yatisini, entonces, mayoría acatapxäxa, ukaw amtämix, hermana, nanakan comunidadanakxan. Entonces, mayast'añ munapta, mä yach'amampiki, mä amtaki, sarantañataki comunidad Yuruqsa nayraqataru. Ukaw amtäwixa, uka cabildon, hermana, hermana. Waliki jilata, kunapacharus qallant'apxät, mä kutimp amt'ayañän, kunürunisa, khitinakas purt'aniñanakapa jilata. Sábado 27 de septiembre, uka uraw qalltapxäxa, ukhamaraki yaqhip urasanxa, ukham uywanikanipxarakiwa, uywanakaw comunit'aña, ukham ovejas, vacanakas, ukhamaraki segurt'aña, 10 de la mañana ukat qalltapxäxa, hermano. Y mastampi invit'awañ munta hermanos residentes, yaqhip walja hermanonakaw armasxapxi comunidadapatxa, entonces, llakikiwa, jilïr jaqkamakiw qamxapta, ukatwa nayaxa mä residentjamarakiw aka walja aymarat kutt'anirakta, ukat anchhit cargo lurasta, pä cargompisk nayaxa, como junta escolar, ukhamaraki mallku originario. Naya wali comunidadxa sint'asta, ukatwa nayraqataru aptañan naya munta, aka mayacht'aywimpi, uka comunidadxan, hermana. Waliki jilata, yuspagart'atätaw purt'anitamatxa, yasta uka cabildo apasipxät, kutt'anipxät, ukatsa yasta aruskipt'askarakiñäniw jilata. Kunampicha arxat'añän inas armasiraksta jilata, armasiñänikas utjakirakiwa. Ya, jisa hermana, uka mä parlakipt'apxäx hermano, nayaxa yuspagarsmaw katuqt'atamata, taqi chuymampi, nar katuqt'apxista, ukatwa nayax jumaru yuspagarsma, aka radiox sarantaskakpan, aka Bolivia markasana, wali qamasampi, wali ch'amampi, aka radiox misti nayax isch'apintwa, aka radioxa, ukhamaraki sabadonaka festival, uka nayrax utjan uka chamaytax pasirinakan ist'askasamachakt nayrax, ka supakach ukankan radio, ukham nayax saririyat, Radio San Gabriel uka sabadonaka festival. Chha utjaskiw jilata. Aya, kunasa tiempo utjitan uka visitiri jutaw hermana. Y waliki aka radio jach'aru sarantayaskapxakmi hermana. Yuspagart'atapta hermana, katuqt'atanakamata. Y qhipa jutirkama, cualquier momento nayaw visit'irutaska hermana. Yuspagarkat hermana. Gracias, hermano. Y mä jallalla churaw.